Nebeský stvorče čoviekov, što rediš sam Vasionu, zapovjedaš ih izlaze, iz krila zemlje gmazi zvijer. Na nalog tvoj oživljuju, golemog tijela stvorovi, da služe tvojim slugama, dok bude teklo vremena. Pokori svaku požudu, što silom na nas udara, ilu srce se uvlači, ilu krv već nam prelazi. Daj dar nam svete radosti, daj pomoć svoje milosti, razlomi grijeha okove, poveži mira vezove. Podijeli oče milosti i sine jednako ocu svom, što s njim i s duhom presvetim, u kraju vladaš vječitom. Amen.